Hi student, today we are going to discuss about the effect of dielectric in order to increase the capacitance of a parallel plate capacitor. Actually, what is dielectric? How the dielectric help to increase the capacitance of a parallel plate capacitor? Dielectric to কি আর dielectric আমাক কেনেকে হেল্প করে টু ইনক্রিজ দ্য ক্যাপাসিটেন্স অফ এ প্যারালেল প্লেট ক্যাপাসিটর কেনেকে হেল্প করে আমি তার বিষয়ে স্টাডি করি হোয়াট ইজ ডাইইলেকট্রিক দ্য ডাইইলেকট্রিক ইজ এ সাবস্টেন্স ইট ইজ বেসিক্যালি ইনসুলেটর তার মানে ইট ডাজ নট হ্যাভ এনি ফ্রি চার্জ অফ ইটস ওন এ ডাইইলেকট্রিক ইজ এ সাবস্টেন্স হুইচ ডাজ নট অ্যালাউ ফ্লো অফ চার্জেস থ্রু ইট আমার কি হয় কন্ডাক্টরত কি হয় কন্ডাক্টরত ইট অ্যালাউ দ্য flow of charges through it but permits them to exert electrostatic force on one another through it. The dielectric is a substance which does not allow flow of charges. Charge flow allow no kore, but it permits them to exert electrostatic force on one another through it. The molecules of a dielectric are classified as either polar or non-polar. ডাইইলেকট্রিক সাবস্টেন্সটো নর্মেলি পোলার বা আনপোলার মলিকুলছৰ দ্বাৰা তোমাৰ কি হয় কম্পোজড হয় বুজি পাইছা হোৱাট ইজ পোলাৰ মলিকুল আমি জানো ওৱাটাৰ মলিকুলছ ওৱাটাৰ জানো HCl জানো N2O জানো NH3 জানো দিজ আৰ দ্য পোলাৰ মলিকুল পোলাৰ মলিকুলবিলাকত কি হয় 1N2 নিগেটিভলি চাৰ্জ থাকে আৰু 2N পজিটিভলি চাৰ্জ থাকে A polar molecule is one in which the center of positive charges and center of negative charges does not coincide each other. তারপরে polar molecule বিলাক basically electric dipole ধরে behave করে having a dipole moment of its own. প্রতিটো মলিকুলৰ এটা net dipole moment থাকে polar molecule বিলাকৰ. But in absence of external field, they align randomly. As a result, net dipole moment of the entire specimen is কিমান entire dielectric কিমান 0 এইটো ফিগাৰ চোৱাচোন এইটো ফিগাৰত কি হৈছে ডাইপল বিলাক randomly align হৈ আছে E0 মানে in absence of electric field ডাইপল বিলাক randomly align হৈ আছে দেখিছা নহয় তোমালোকে randomly align হৈ আছে net magnetic moment to তোমাৰ net electric dipole moment to তোমার কিমান হ'ব 0 হ'ব now as soon as the field is applied field apply কৰাৰ লগে লগে কি কৰিব external field এই dipole বিলাকক যে পার্মানেন্ট ডাইপোল আছে এই পার্মানেন্ট ডাইপোল বিলাক টর্ক এপ্লাই কৰিব and due to that torque the sum of the dipoles align along the direction of the external electric field এটা চোৱাচোন এইটো পজিটিভ চাৰ্জ এইটো নিগেটিভ এইটো পজিটিভ এইটো নিগেটিভ এইটো পজিটিভ এইটো নিগেটিভ এইটো এটা ডাইপোল এইটো এটা ডাইপোল এইটো এটা ডাইপোল আগৰ ডাইপোল কেটা কেনেকৈ আছিল চোৱা হেভ ইউ সিন দ্য পজিশন অফ দ্য ডাইপোল প্ৰতিটো ডাইপোল কি কৰিছে এক্সটাৰ্নেল ফিল্ডে কি কৰিছে ৰোটেট কৰিছে along the direction ৰোটেট কৰিছে ওকে ৰোটেশনটো কেনেকৈ হৈছে এক্সটাৰ্নেল ফিল্ড exert a torque on this individual dipole as a result the dipoles are rotated এটা চোৱা this negative charge and this positive charge neutralize each other this negative this positive neutralize each other as a result across the two end of the dielectric আমি কি পাইছো চার্জেস পাইছো চোৱাচোন এইটো এন্ডত চোৱা পজিটিভ চার্জ আছে এইটো এন্ডত কি আছে চোৱা নিগেটিভ চার্জ আছে মাজৰ খিনিত কিন্তু তোমাৰ কি নাথাকে মাজৰ খিনিত কিন্তু চার্জটো তোমাৰ কি হ'ব 0 হ'ব কাৰণ এইটো নিউট্ৰেলাইজ কৰে এইটো নিউট্ৰেলাইজ কৰে সেইকাৰণে চোৱা মই ডটেড লাইন দি পেলাই দি দিছোঁ তাৰমানে as soon as external field is applied on a polar dielectric external field exert torque and due to that torque some of the dipoles align along the direction of the field as a result across the two end of the across the two end of the insulator what happens across the two end of the insulator charges are developed and this phenomenon is basically actually called the polarization এটুকে polarization বুলি কয় এটুকে তোমাৰ কি polarization বুলি কয়
আৰু এটা মলিকুল আছিল নহয় নন পোলাৰ মলিকুল আছিল দেখিছা নন পোলাৰ মলিকুলৰ এক্সাম্পল কি আছিল অক্সিজেন নাইট্ৰজেন কাৰ্বন ডাই অক্সাইড এইবিলাক মলিকুলছত কি হয় এইবিলাক মলিকুলছত চোৱা চেণ্টাৰ অফ পজিটিভ আৰু চেণ্টাৰ অফ নিগেটিভটো কইনচাইড হৈ থাকে ৰিপ্ৰেজেণ্টেশ্যন এনেকৈ কৰে চেণ্টাৰ অফ পজিটিভ চাৰ্জেছ কইনচাইড উইথ চেণ্টাৰ অফ নিগেটিভ চাৰ্জেছ এজ এ ৰিজাল্ট নেট ডাইপোল মমেণ্ট অফ দিছ মলিকুল ইজ 0 But as soon as the external field is applied, চোৱাচোন ডাইপোলবিলাক এই নিউট্ৰেল মলিকুলবিলাক স্ফেৰিক চিমেট্ৰিকেল মলিকুলবিলাক ইয়াৰ এটমবিলাক চিমেট্ৰিকেল আছিল চিমেট্ৰিকেল মলিকুলবিলাক কি হৈ গ'ল চোৱা ডাম্বেল চাপ এটা ল'লে দিছ ইজ পজিটিভ দিছ ইজ নিগেটিভ দিছ ইজ পজিটিভ দিছ ইজ নিগেটিভ ধৰিব পাৰিছানে দিছ ইজ পজিটিভ দিছ ইজ নিগেটিভ দিছ ইজ পজিটিভ দিছ ইজ নিগেটিভ দিছ ইজ পজিটিভ দিছ ইজ নিগেটিভ এজ এ ৰিজাল্ট কি হ'ব এইটো নিগেটিভে এইটোক নিউট্ৰেলাইজ কৰিব এইটো নিগেটিভে এইটোক কৰিব এক্ৰছ দ্য টু এণ্ড তোমাৰ কি হ'ব চাৰ্জ ডেভেলপড হ'ব এই ফেনমেনাটোকে তোমাৰ কি বুলি কয় পলাৰাইজেশ্যন বুলি কয় কিন্তু সৰু পেৰা এটা লিখি দিছোঁ চোৱা when an external electric field is applied the non-polar molecules develop a non-polar molecule develop a dipole moment due to the displacement of center of positive and negative charges, whereas the polar molecule align themselves along the direction of field, giving some net moment of the dielectric. As a result, giving some net moment of the dielectric. This phenomenon of inducing opposite charges across the two ends of the dielectric is called polarization. দেখিছে নহয় এইটো এণ্ড আৰু এইটো এণ্ডত কি হৈছে অপজিট চাৰ্জ ডেভেলপড হৈছে গতিকে সেইটোকে তোমাৰ কি পলাৰাইজেশ্যন বুলি কয় তাৰমানে আমি ক'ব পাৰোঁ এইটো পজিটিভ আৰু এইটো নিগেটিভ চাৰ্জ মিলি পেলাই এটা কি হৈছে ইলেক্ট্ৰিক ডাইপোল হৈছে মই অলপ পিছত ওলাম সেইটো বস্তু ইলেক্ট্ৰিক ডাইপোল সেইকাৰণে এই পেৰাটো খুব ইম্পৰ্টেণ্ট when an external electric field is applied the non-polar molecule develops a net dipole moment due to the displacement of center of positive and negative charges. ইয়াত চোৱাচোন center of positive and center of negative coincide হৈ আছিল কিন্তু ইয়াত কি হৈছে center of positive to along the direction of electric field গৈছে আৰু center of negative to opposite to the direction of electric field গৈছে whereas the polar molecule align themselves along the field giving some net dipole moment of the dielectric. This phenomenon is called the polarization. এই phenomenon-টোকে তোমাৰ কি বুলি কয় polarization বুলি কোৱা হয় okay that means as soon as electric field is applied on a dielectric what happens across the two ends of the dielectric some opposite charges are developed and this phenomenon is called the polarization. Now what is called polarization vector? The polarization vector P, it is actually vector quantity, describe the extent to which the molecules of dielectric becomes polarized by external field. The polarization vector describe the extent up to which the molecules of dielectric becomes polarized. The kiman molecule polarized howa mane center of positive and center of negative charge to separate howa along the direction of electric field. It is defined as the induced dipole moment per unit volume of the dielectric. সেইকাৰণে P is equal to মই কি দিম induced dipole moment divided by volume of the specimen দিম বা volume of the dielectric দিম What is induced dipole moment? Dipole moment কি পাইছিলোঁ আমি ইলেক্ট্ৰষ্টেটিক্সত আমি পাইছিলোঁ it is the product of charge with separation between the two charges. এইটো চাৰ্জক মই কিউপি বুলি কৈছোঁ প্লাছ কিউপি এইটো মাইনাছ কিউপি পিটো পলাৰাইজেশ্যনৰ কাৰণে আহিছে এইটো প্লাছ কিউপি এইটো মাইনাছ কিউপি ছেপাৰেটেড বাই কিমান ডিষ্টেঞ্চ ডি এই ডিষ্টেঞ্চটোক মই স্মল ডি বুলি কনচিডাৰ কৰিছোঁ স্মল ডি সেইকাৰণে মই চোৱা ইনডিউচ ডাইপল মমেণ্টটো কি লিখিছোঁ কিউপি ইনটু ডি লিখিছোঁ ডিভাইড বাই ভলিউম অফ দ্য স্পেচিমেন কিমান হ'ব ক্ৰছ ছেকশ্যনেল এৰিয়া ইনটু ডি ডি গেট কেঞ্চেল কিউপি বাই এ চাৰ্জ পাৰ ইউনিট এৰিয়াটোকে ছিগমা বুলি নকয় জানো বাট দিছ ইজ দ্য পলাৰাইজ চাৰ্জ এইটো পলাৰাইজ চাৰ্জ সেইকাৰণে এইটো পলাৰাইজ চাৰ্জ ডেঞ্চিটি বুলি কৈছোঁ কোনটো চাৰ্জ পলাৰাইজ এই চাৰ্জটোক পলাৰাইজ চাৰ্জ বুলি কয় এইটো চাৰ্জক পলাৰাইজ চাৰ্জ বুলি কয় okay now we have to define a new term called the electric susceptibility এইটো দুই তিনিবাৰ আমাৰ কাউন্সিলৰ পৰীক্ষাত আহি গৈছে what is called electric susceptibility কিন্তু
ইলেক্ট্ৰিক সাসেপ্টিবিলিটি কৰাৰ আগতে মই আৰু এটা ডায়াগ্ৰাম তোমালোকক এবাৰ কৈ ল'ব বিচাৰিছোঁ কি হয় চোৱা এইটো ফিগাৰত চোৱাচোন তোমালোকে এইটো ফিগাৰত খুব ধুনীয়াকৈ ক্লিয়াৰ হৈ আছে এইখন ডাইৰেকশ্যন অফ এক্সটাৰ্নেল ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড আছে হয়নে এইটো এণ্ডত পজিটিভ চাৰ্জ ইনডিউচ হৈছে ইয়াত নিগেটিভ চাৰ্জ ইনডিউচ হৈছে এইটো পলাৰাইজ চাৰ্জ বুলি কয় এজ এ ৰিজাল্ট ফ্ৰম দিছ পজিটিভ চাৰ্জ টু দিছ নিগেটিভ চাৰ্জ এ লাইনছ অফ ফ'ৰ্চ ষ্টাৰ্টছ এটা লাইনছ অফ ফ'ৰ্চ ষ্টাৰ্ট হ'ব এই পলাৰাইজ চাৰ্জটোৰ পৰা এইটো পলাৰাইজ চাৰ্জলৈকে এইটো পলাৰাইজৰ পৰা এইটো পলাৰাইজলৈকে কি হ'ব লাইনছ অফ ফ'ৰ্চ ষ্টাৰ্ট হ'ব তো এইটো আৰু এইটোৰ মাজত এইটোত কিয় নহয় কাৰণ এইটোৱে এইটোক নিউট্ৰেলাইজ কৰি থৈ দিছে নহয় দেয়াৰ ওচৰত আছে এইটো ইয়াৰ ওচৰত আছে এইটো ইয়াৰ ওচৰত আছে দে নিউট্ৰেলাইজ ইট সেইকাৰণে ফ্ৰম দিছ পলাৰাইজ পজিটিভ চাৰ্জ টু দিছ নিগেটিভ পলাৰাইজ চাৰ্জ এ লাইনছ অফ ফ'ৰ্চ ইজ ক্ৰিয়েটেড এতিয়া চোৱাচোন মই ইয়াত ডায়েগ্ৰামটো অলপ ডায়েগ্ৰামটো ধুনীয়াকৈ আঁকিছোঁ এইটো মোৰ ডাইইলেক্ট্ৰিক আছিল এইটো ডাইইলেক্ট্ৰিক এতিয়া ডটেড লাইনবিলাক আছে দে আৰ দ্য এক্সটাৰ্নেল ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড দিছ এক্সটাৰ্নেল ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড polarizes this positive charge and negative charge across the two ends of the dielectric this positive charge and this negative charge across the two ends of the dielectric if the strength of the electric field is high and the dielectric constant or polarization constant of this dielectric is high then more charges would develop so how many charge polarized here how many polarized charge induced here it depends on nature of the dielectric as well as the external electric field so as a result you just see this is the applied electric field and this is the polarized electric field they are opposite to each other so what is the net field inside the specimen net field inside the specimen tomar ki hobo what is the net field inside the specimen it is E0 minus EP what is E0? It is applied electric field. What is EP? Polarized electric field. So, resultant is called the net electric field in the specimen. So, এই যে লাইনটো যে আছে এই লাইনটো যে আছে এইটো E0 আৰু এইটো যে আছে EP ইফালে কিমানটা লাইনছ অফ ফ'ৰ্চ আছে এটা দুটা তিনিটা চাৰিটা পাঁচটা 5 লাইনছ অফ ফ'ৰ্চ ডটেড লাইনছ অফ ফ'ৰ্চ হাউ মেনি সলিড লাইনছ অফ ফ'ৰ্চ মই দুইটা বস্তু ডিষ্টিংগুইছ কৰিবৰ কাৰণে পলাৰাইজ লাইনছ অফ ফ'ৰ্চটো সলিডত দিছোঁ আৰু এপ্লাইড ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডৰ লাইনছ অফ ফ'ৰ্চটো মই কিছু ডটেড দিছোঁ চ' ডটেড কেইটা আছে এটা দুটা তিনিটা চাৰিটা আছে আৰু সলিড কেইটা আছে দুটা আছে তো নেট ফিল্ড মোৰ কিমান হ'ব 1 2 3 4 5 minus 2 is 3 তাৰমানে if the polarization does not take place, what is the electric lines of force 5? But as soon as the dielectric is introduced in between the two plates, what happens? Resultant field inside the specimen, inside the dielectric decreases. If electric field decreases, electric potential also decreases. What is capacity? Capacity means ki asil? C is equal to Q by V. If potential decreases, capacity increases. বুজি পাইছা বস্তুটো যে ডাইইলেক্ট্ৰিকটো যেতিয়াই মই ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডত সোমাই দিম ৰিজাল্টেণ্ট ফিল্ড ইন বিটুইন দ্য টু প্লেট ডিক্ৰিজ কৰিব কাৰণ E0 টু 1 2 3 4 5 আৰু ইয়াত সলিড আছে এটা দুটা তো নেট ফিল্ড কিমান হ'ব প্লাছ হ'ব নে মাইনাছ হ'ব যদি পেৰেলেল হ'লেতেন দুইটা এৰো হেডটো যদি পেৰেলেল হ'লেতেন প্লাছ হ'লেতেন কিন্তু ইয়াত মোৰ মাইনাছ ইয়াত কি অপজিট আছে সেইকাৰণে 5 minus 2 is 3 so net field decreases since the net field decreases net field to decrease হৈছে হয় না net field decrease হোৱা মানে কি হ'ব potential decrease হ'ব potential decrease হোৱা মানে কি হ'ব capacity বাঢ়িব c মানে কি আছিল q by v potential to হটা denominatorত থাকে potential decrease হ'লে capacity increase কৰিব আমি সেই বিষয়ে পিছত আহিম মই অলপমান কৈ লৈছোঁ এইখিনি কথা আগতে It is what is electric susceptibility? The polarization vector directly proportional to the polarization vector directly proportional to the net electric field inside the dielectric. What is net electric field? It is applied field minus polarized field. So there should be a constant of proportionality. If constant of proportionality ke tumar ki boli koy electric susceptibility boli koy. So ইয়াত মই আৰু এটা কনষ্টেণ্ট ইন্ট্ৰডিউচ কৰিছোঁ এপসাইলন 0 সেইটো কনষ্টেণ্টটো ইন্ট্ৰডিউচ কৰা হৈছে
ডাইমেনশ্যনেলি ইকুৱেশ্যনটো কাৰেক্ট কৰিবৰ কাৰণে এইটো কি বুলি কয় পাৰ্মিটিভিটি অফ ফ্ৰী স্পেচ বুলি কয় তোমালোকে পাইছা না কুলম্বছ ল'ৰ সময়ত পাইছা পাৰ্মিটিভিটি অফ ফ্ৰী স্পেচ বুলি কয় চ' হোৱাট ইজ ইলেক্ট্ৰিক সাসেপ্টিবিলিটি ইলেক্ট্ৰিক সাসেপ্টিবিলিটি ইজ দ্য ৰেচিঅ' অফ ইলেক্ট্ৰিক susceptibility is the ratio of polarization vector to the epsilon 0 times the resultant field inside the dielectric. The ratio of electric polarization vector to the epsilon 0 times resultant electric field inside the dielectric is called electric susceptibility. Clear hoise etu? Clear hoise? If the dielectric is highly polarized, then value of this electric susceptibility is high. Okay? This value of electric susceptibility is high. Is it okay? Now next we have to discuss what is the relation between dielectric constant and electric susceptibility of the dielectric. Already during the study of Coulomb's law, we define one term, the dielectric constant. Dielectric constant. Can you remember? Now during the study of dielectric, we define another term called electric susceptibility. What is the relation between them? So dielectric constant, can you remember the definition of dielectric constant that is given in the first lectures of the Coulomb's law? That I mean define korujulu. Dielectric constant is a ratio of force between two charges separated by certain distance in air medium to the force between same two charges separated by same distance in the medium. যদি মই দুটা চাৰ্জৰ এটা চাৰ্জক যদি মই ইউনিট চাৰ্জ লওঁ সেই ফৰ্চটোকে মই E0 বুলি লিখিব পাৰিম সেইকাৰণে E0/E মানে কিমান 1/4πε0 Q/r². এইটো ইণ্টেনচিটি অৰ ফৰ্চ ইন এয়াৰ আৰু এইটো ফৰ্চ ইন প্ৰেজেন্স অফ ডাইইলেক্ট্ৰিক 1/4πε0 K Q/r². এইটো কেঞ্চেল যাব এইখিনি কেঞ্চেল যাব 1/1/K টো ৰখি যাব সেইকাৰণে K টো নিউমাৰেটৰত আহিব সেইকাৰণে dielectric constant can be defined as a force between two charges in air medium to the force between same two charges in the medium, or it can be defined as the ratio of electric field in air medium to the electric field inside the dielectric. That means if EP is large, যদি এই EP টো মোৰ লাৰ্জ হয়, EP টো লাৰ্জ হলে তোমাৰ কি হ'ব? E টো সৰু হ'ব। বুজি পাইছা এইটো? EP লাৰ্জ হলে E টো সৰু হ'ব কাৰণ মোৰ EP মানে কি আছিল? এইটো চোৱা E মানে মোৰ কি আছিল? E0 মাইনাছ EP আছিল। EP টো যদি লাৰ্জ হয় E টো সৰু হ'ব আৰু E টো সৰু হলে if E is small K is large. Is it okay? If E is small, K is large. I mean, if a dielectric has larger value of dielectric constant, or sometimes it is called relative permittivity. If it has highest value of relative permittivity, then resultant field inside the dielectric has low value. Okay? Now you see the figure, same figure, we already discussed it. So what is the net field? E0 minus EP. EP means key sigma P by epsilon 0. From where we get it? From the Gauss's law, second application of Gauss's law. If a surface has surface charge density sigma, what is electric field near it? E is equal to sigma by epsilon 0. In our cases, charges are polarized charges. So therefore sigma P means EP. But in the previous lectures just now, what is sigma P? Sigma P and P are related to each other. It is a polarization vector. This is the polarized surface charge density. What is polarization vector? It is an induced
বা polarized dipole moment per unit volume of the dielectric. What is polarization factor? Induced dipole moment per unit, this is the induced dipole moment per unit volume, that is equal to surface charge density due to polarization. Yes or no? Is it clear? So it is this. So EP is equal to P by epsilon 0. But what is P? This is P. This is absolute permittivity. This is electric susceptibility. This is the net electric field. This get cancelled. So therefore this, it will go on this side, 1 plus kappa E0 by E. In this expression, what is K? K is E0 by E. E0 by E. So E0 by E is K. So 1 plus kappa is K. That means if electric susceptibility has larger value, dielectric constant of that particular dielectric medium is also high. So this is the relation between electric susceptibility and dielectric constant. Okay, is it clear? Now we are going to discuss, or we are going to find out the capacitance of a parallel plate capacitor in presence of dielectric. You just see that this figure is already discussed. This is the two plate of a parallel plate capacitor. C and D. C and D are the two plate of parallel plate capacitor. This is positively charged, this is negatively charged. Plate area of each plate is capital A. As previously we derived, distance of separation between the two plates is small d. Now a dielectric slab is introduced in between the two plates of the capacitor whose thickness is T. I assume that this T is slightly less than equal to D. But in order to show the figure nicely, I take the thickness small. মই এই থিকনেছটো স্মল লৈছোঁ. আচলতে এই গোটেইখন ডাইলেক্ট্ৰিক তোমাৰ ক'ৰ পৰা ইয়ালৈ ইন্ট্ৰডিউচ হৈ আছে. সেইকাৰণে চোৱা টিটো মই কি লৈছোঁ, লেছ দেন ইকুৱেল টু ডি লৈছোঁ. কিন্তু একদম মই যদি ইয়াৰ পৰা ইয়ালৈ ডাইলেক্ট্ৰিকখন আকো ছবিটো আঁকিবৰ কাৰণে অসুবিধা হ'ব. সেইকাৰণে মই তোমালোকক কি দিছোঁ, ইয়াৰ থিকনেছটো অলপ কমকৈ দিছোঁ. হৈ গ'ল, এইখিনি বুজি পাইছা? গতিকে ইয়াত কি হৈছে, এই ডটেড লাইনবিলাক কি আছিল, এপ্লাইড ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড আছিল, আৰু ছলিড লাইন দুটা মোৰ তোমাৰ কি, polarized electric field. So they are oppositely directed. So therefore net field inside the dielectric decreases. What is the net field inside the dielectric? Net field inside the dielectric is E0 minus EP, and that is equal to E0 by K. That is equal to E0 by K. From where it is calculated? From this line. K is equal to E0 by E. So what is E? It is E0 by K. K means E0 by E. So what is E? E0 by K. So therefore E is equal to E0 by K. That means from one definition, resultant electric field is equal to resultant electric field inside the dielectric is E0 minus EP. But from another definition, resultant electric field inside the dielectric is E0 by K. So K is called dielectric constant. Now what is potential difference between the two plates of the capacitor, E into D? From where this expression comes? We know that E is equal to minus dV by dx. Can you remember it? E is minus dV by dx. So what is dV? E dot dx. In terms of magnitude, so V is equal to E dot d. E is equal to minus dV by dx. So what is dV? E into dx. So dV er jagat V likhichu, E er jagat E likhichu, dx er jagat d likhichu. What is E? E মানে মই কি পাইছিলোঁ, E0 by K. বুজি পাইছা? E মানে E0 by K d. What is E0? E0 মানে মোৰ কি, sigma by epsilon 0. Sigma by what is sigma? Sigma is the surface charge density on this plate. Sigma is the surface charge density of this plate. তবে this Q divided by plate area of this plate. এইখনৰ প্লেট এৰিয়া কিমান, কেপিটেল এ. ইয়াত মই কিমান চাৰ্জ দিছোঁ, কিউ চাৰ্জ দিছোঁ. চ' ছিগমা ইজ মোৰ কিমান হ'ব, কিউ বাই এ হ'ব. আচ্ছা, এইটো পিছত আহিম আমি. গতিকে হোৱাট ইজ পটেঞ্চিয়েল? ইট ইজ ছিগমা ডি ডিভাইড বাই এপচাইলন 0K. চ' হোৱাট ইজ কেপাচিটি? কেপাচিটি মিনছ কিউ বাই ভি. কিউ ইজ দ্য চাৰ্জ গিভেন অন দ্য প্লেট চি. কিউ মিনছ ছিগমা এ. হোৱাট ইজ ভি? ছিগমা. চ' ছিগমা গেট কেঞ্চেল. চ' হোৱাট ইজ কেপাচিটি? এপচাইলন 0K A by D.
বুজি পাইছা? So this is the capacity of a parallel plate capacitor. This is the capacity of a parallel plate capacitor when a dielectric slab is inserted in between the two plates. Okay? Now we are going to discuss a very small and very important topic. Capacitor to Hegel tate effect of dielectric on capacitor to Hegel me bujilu te when a dielectric is inserted or যেতিয়া মই dielectric slab এখন বা প্লেট এখন হুমাই দিম কেপাচিটৰৰ দুইখন প্লেটৰ মাজত তেতিয়া কি হয় ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডটো কমি যায় ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড কমিলে পটেনশিয়াল কমিলে কেপাসিটি বাঢ়ে কাৰণ C = আমাৰ কি আছিল Q/C মানে আমাৰ কি আছিল ইয়াত লিখা আছে C মানে কি Q/V সো V2 কমি যায় C2 বাঢ়ি যাব সেইখিনি আছে এটা আমি খুব সৰু টপিক পঢ়িম এন্ট্ৰেন্সৰ কাৰণে খুব ইম্পৰ্টেন্ট ডিৰাইভেশনটো ইমান ইম্পৰ্টেন্ট নহয় আজিলৈকে আহা নাই শেয়াৰিং অফ চাৰ্জেছ বিটুইন টু কণ্ডাক্টৰছ অৰ কেপাচিটৰছ শেয়াৰিং অফ চাৰ্জ কেনেকৈ শেয়াৰ কৰিব দুটা কণ্ডাক্টৰৰ মাজত চাৰ্জ শেয়াৰ কৰিলে এনাৰ্জি লস্ট হয় নেকি সেইখিনি বিষয়ে পঢ়িম এইটো এটা মোৰ কণ্ডাক্টৰ আছে তাৰ কেপাসিটি C1 এইটো এটা কণ্ডাক্টৰ আছে তাৰ কেপাসিটি C2 এইটোক মই A বুলি কৈছো এইটোক মই B বুলি কৈছো ধৰিব পাৰিছা নহয় ইয়াত মই Q1 চাৰ্জ দিছো সো ইয়াৰ পটেনশিয়াল কিমান হ'ব Q1/C1 ইয়াত চাৰ্জ Q2 দিছো ইয়াৰ পটেনশিয়াল কিমান হ'ব Q2/C2 ঠিক আছে এটা দুইটা কণ্ডাক্টৰ যদি মই এডাল ওয়্যাৰৰ সহায়ত জয়েন কৰি দিও তে কি হ'ব চাৰ্জটো ৰিডিস্ট্ৰিবিউট হ'ব চাৰ্জ ফ্লো কৰিব কৰপৰা কলৈ from the body of higher potential to the body of lower potential কেতিয়ালৈকে ফ্লো কৰিব until their potential becomes equal এদিকে লিখিছো চাৰ্জ ৰিডিস্ট্ৰিবিউটেড until their potential becomes equal ভ্যালুটোক মই ক্যাপিটেল V বুলি কৈছো এটা এই যে কণ্ডাক্টৰ দুটা বা কেপাচিটৰ দুটা মই জয়েন কৰি দিলো যদি সিরিজ জয়েনিং হল নে প্যারালাল জয়েনিং হল আমি কেনেকৈ গম পাম যদি দুইটাতে একে চাৰ্জ থাকে তেতিয়া মই কি কম সিরিজ বুলি কম আৰু দুইটাৰ যদি পটেনশিয়াল একে হয় মই প্যারালাল বুলি কম কাৰণ প্যারালাল কেপাচিটৰত পটেনশিয়াল কনস্ট্যান্ট থাকে আফটাৰ জয়েনিং কি কৈছো দে হ্যাভ কনস্ট্যান্ট কমন পটেনশিয়াল তাৰমানে ইহঁত দুটাই প্যারালাল কেপাচিটৰৰ কাম কৰিব যদি প্যারালাল কেপাচিটৰৰ কাম কৰে কেপাসিটি অফ কম্বিনেশন আফটাৰ জয়েনিং কিমান হ'ব C1 + C2 ইয়াত দিছো arrangement is equal to parallel arrangement is equivalent to parallel so what is common potential V মানে কিমান হ'ব total charge divided by total capacity total charge কিমান আছিল Q1 + Q2 আমি তো পঢ়িছিলো কনজারভেশন অফ ইলেক্ট্রিক চাৰ্জেছ চাৰ্জটো ডেষ্ট্ৰয় হ'ব নোৱাৰে চাৰ্জ ক্ৰিয়েট হ'ব নোৱাৰে সো total charge কি থাকিব লাগিব Q1 + Q থাকিব লাগিব হেকাৰে Q1 + Q2 after joining both of them what is the capacity of the arrangement হেতে প্যারালাল কেপাচিটৰৰ কাম কৰে হেকাৰে কিমান হ'ব C1 + C2 তা Q1 মানে কি C1 V1 Q2 মানে কি C2 V2 divided by C1 + C2 so this expression gives you the value of common potential when I join two capacitors of capacity C1 and C2 having charge Q1 and Q2 initially. Now we want to discuss is there any energy loss during the process. এতিয়ালৈকে মই কমন পটেনশিয়ালটো উলালো হিহঁতৰ মাজত এতিয়া মই চাম দুইটা জয়েন কৰিলে কিবা এনাৰ্জি লস হয় নেকি সো হোৱাট ইজ এনাৰ্জি লস মই ধৰি ললো ইনিশিয়াল এনাৰ্জি মাইনাস ফাইনাল এনাৰ্জি হোৱাট ইজ ইনিশিয়াল এনাৰ্জি হাফ C1 V1 স্কয়ার ইয়াৰ ইনিশিয়াল এনাৰ্জি হাফ C2 V2 স্কয়ার হেকাৰে হাফ C1 V1 স্কয়ার প্লাস হাফ C2 V2 স্কয়ার হোৱাট ইজ ইয়াৰ ফাইনাল এনাৰ্জি কিমান হ'ব হাফ what is common what is the total capacitance C1 + C2 what is potential common potential V square from this expression this is the expression of common potential yes or no this is the expression of common potential so I substitute this common potential in this equation so whole square হৈ গল এটা সো ইয়াত C1 + C2 whole square আছে ইয়াত C1 + C2 আছে এটা ক্যান্সেল যাব এটা যদি মই এটো ভাঙি দিও এটো জানা a + b whole square হ'ব এটো ভাঙি দি ক্যালকুলেশন কৰিলে মই কিমান পাম হাফ C1 C2 divided by C1 + C2 V1 - V2 whole square পাম এটা সো whether V1 greater than V2 or V1 less than V2
ইহঁতৰ হোল স্কুৱেৰটো তোমাৰ কি হ'ব সদায় পজিটিভ কোৱান্টিটি হ'ব তাৰমানে দেয়াৰ ইজ অলৱেজ সাম লছ অফ এনাৰ্জি when we join two charged bodies তোমালোকে লক্ষ্য কৰিছা তোমালোকে যেতিয়া বেটাৰীটো তোমালোকে ইনভাৰ্টাৰত লগাব যোৱা বা গাড়ীৰ বেটাৰীটো তোমালোকে খুলিব যোৱা তে কি হয় স্পাৰ্কিং হয় না সো ইয়াতো একে হ'ব when I join both the conductors or capacitors with the help of the wire just before connection sparking occurs আৰু কিছু সময়ৰ পিছত কি হ'ব তাঁৰডাল গৰম হ'ব গতিকে এনাৰ্জি লছ হ'ব এনাৰ্জিটো লছ হ'ব সেইকাৰণে ইনিচিয়েল এনাৰ্জি ইজ মোৰ দেন ফাইনেল এনাৰ্জি সেইকাৰণে দেয়াৰ ইজ লছ অফ এনাৰ্জি ইয়াত তোমালোকে খালি এই এক্সপ্ৰেশ্যনটো মনত ৰাখিব লাগিব যে when two charged bodies are joined by a wire the common potential of the two body V is C1 V1 plus C2 V2 divided by C1 plus C2 when we join both the charged bodies the charge redistributed until their potential becomes equal সেইকাৰণে হি parallel capacitor কাম কৰিব সেইকাৰণে common capacitance to C1 plus C2 এইটো পৰীক্ষাত সুধিব পাৰে আৰু what is loss of energy initial energy minus final energy হেতু কৰিলে মই কিমান পাম হাফ C1 C2 divided by C1 plus C2 V1 minus V2 whole square তো এইখিনি কৰিলে আমাৰ কেপাচিটৰৰ বা কেপাচিটেন্সৰ অলমোস্ট গোটেইখিনি বস্তুৱে ক্লিয়াৰ কমপ্লিট কৰা হৈ গৈছে থিওৰিটিক্যালি কৰা হৈ গৈছে খালি নিউমাৰিকেলখিনি আছে নিউমাৰিকেলখিনি আমি ডিউ ক্লাছত কৰি থাকিম আজি ৰাখিছোঁ ঠিক আছে যদি তোমালোকে চাই ভাল পাইছা কি কৰিবা লাইক কৰিবা শ্বেয়াৰ কৰিবা কিবা ডাউট থাকিলে কমেণ্ট কৰিবা তোমালোকে ভিডিঅ'টো ছাবস্ক্ৰাইবো কৰিব পাৰা ছাবস্ক্ৰাইব কৰিলে সুবিধা কি হ'ব মই যদি এনি কিবা মডিফিকেশ্যন কৰোঁ লগে লগে তোমালোকৰ তাত সেইটো গুচি যাব আজি ৰাখিছোঁ ঠিক আছে